Þetta búið að vera viðburðarík helgi hjá okkur. Við á laugardagsmorguninn þá komu konurnar og ungu krakkarnir með sínar kynningar. Þau voru sett saman í eina svona sessjón og kölluðust svolítið á. Þetta voru svona lifandi kynningar. Byrjaði með því að konurnar gengu allar inn saman. Þannig að þegar dagskráin var að hefjast, það var bara hálfur salur. Það var hálfur af því að það voru engar konur í salnum. Hér er nefnilega helmingur þátttakenda konur og það eru auðvitað til mikillar fyrirmyndar. Svo komu krakkarnir og þau voru sérlega lifandi og voru með svona ýmiss konar gjörninga og söng og dans og léku sér svolítið með epli. Og eplin hafa verið svolítið skemmtileg hérna vegna þess að við erum vön, við þekkjum eplið úr sögun af aldingarðinum Eden. Við tengjum það við það, við tengjum eplið svolítið við syndina. Og það sem að krakkarnir gerðu var að þau byrjuðu sína kynningu eiginlega á því að ganga af sittkorum endanum inn á sviðið og miðju sviðinu var stór ruslagámur og þau fleygðu eplum, grænum eplum, honi í gáminn. Mikið rytmi, mjög flott. Og þetta átti eiginlega að tákna fæðu sóunina í heiminum. Og síðan, í lok sinnar kynningar, þá fóru þau aftur í ruslagámana og tóku eplin og gáfu þátttakendur, eða fleygðu til þáttakendur. Til þess að minna okkur á það að við eigum nóg. Við þurfum bara að deila því rétt. Það er svo gaman að sjá svona lifandi kynningar og það er svo skemmtilegt að sjá hvað það er mikil hugvitssemi í unga fólkinu sem er hérna. Þau voru að leggja áherslu á sýnileika lútherska heimsambandsins, þau voru að leggja áherslu á jafnrétti kynjanna og þau voru að leggja áherslu á hvað kallum við þetta? Sustainability. Sjálfbærni. Og þetta eru 3 mikilvæg baráttumál sem öll tengjast líka því sem við erum að reyna að gera hér sem er að fást við þessa spurningu daglega brauð í heiminum.